В этом году театральная площадь вновь будет украшена живой елью. Главе государства был продемонстрирован проект будущих декораций, световых конструкций, тематических зон. Особое внимание уделят символике наступающего года. Алан Габараев отметил, что в этом году республиканская елка будет украшена еще более эффектно, чем в прошлом году. От декоративного основания до верхушки. На площади появится инсталляция из светящихся шаров. Фароны нӕуӕг аз куд рӕсугъд ращыди ӕмӕ сывӕллӕттӕ дӕр ма ныййарджытӕ дӕр куыд райгондӕй баззадысты, уый дӕр дзӕбӕх хъуыды кӕнӕм. Фӕлӕ ас хъуамӕ бафыдӕбон кӕнӕм, бацархайӕм ӕмӕ ноджы фӕрӕсугъддӕр кӕнӕм. Большой светящий шар, который в прошлом году находился на Театральной площади, перенесут в центр города. Он также отчитался о масштабном обновлении системы уличного освещения. Алан Гаглоев высоко оценил работу по развитию городской инфраструктуры и подчеркнул, что в этом году большой парк и значительная часть улиц кардинально преобразились. Нӕ горӕтыл рӕсугъдзинад фӕзындис. Алчидӕр уыны, уӕ фыдӕбон горӕтыл хорзырдӕм кӕй ндавы. Курӕг дӕ дӕн иууылдӕр, мӕнӕ ацы рӕсугъдзинад чидӕриддӕр аразӕджы кусджытӕн бузныгы ныхӕстӕ фӕхӕццӕ кӕн. Президент подчеркнул, что все проводимые работы направлены на создание комфортных условий для жителей и гостей столицы Республики Южная Осетия, чтобы они могли наслаждаться и проводить время в чистом и красивом городе. В завершении встречи президент поручил главе столичной администрации представить в ближайшее время план работ на 26 год. Бацӕттӕ кӕн дӕхи ды дӕр фидӕнмӕ плӕнттыл ӕмӕ сплан кӕнӕм нӕ сӕ рагацау райдайӕм цӕмӕй азы дӕргъы фылдӕр суспеват кӕнӕм. Алан Габараев также подчеркнул, что администрация города Цхинвал продолжит плановые мероприятия по совершенствованию уличного освещения, благоустройству придомовых территорий, ремонту дороги и другим направлениям, которые остаются в постоянной зоне внимания городских служб. Зарина Кочиева, Алим Бетеев, Сарбат Гузин.